Club Junta, building better Africa. Utenga wanga mama wa uno ukupita makamaka kwa onse amene ali adani anga, amene mumakhumba mutamva utenga onena kuti Boni Kalindo wamwalira, amene mumakhumba mutamva kuti ine ndamangidwa ndipo ndayikiridwa poison ku Lero konda mwalira, amene mmafunafuna ine nitapeza masoka nitapeza mavuto, amene mmakondwera mukamva kuti ine zinthu zanga zasiya kundiyendera. Koma ndafuna ndikuuzeni kunena kuti inu si mulungu. Ine ndimakondwera kwambiri chifukwa mulungu amandikonda, ndimakondweranso kwambiri chifukwa ntchito imene ndimagwira yodzuka mama wacho ndikumawalankhulira Amalawi amakondwera nayo kwambiri. Makamaka ine ndimakondweranso mu mtima mwanga ndikamalankhulira anthu osauka, ndikamalankhulira anthu am'maofesi amene akuzunzidwa ndi boma ili. Choncho utenga wanga mama wa uno kwa iwe amene ndiwe ndani, amene ukuchita create ma Facebook account ndikuyikapo zina langa ndikumanama kuti ndi Boni Kalindo the DC, account imene ukumatukwanira ndikumanyoza anthu osiyana. Ndafuna ndikuuze kunena kuti ine I am not a coward, ndipo sinayambe ndalepherapo. Iwe ndikusakasaka ndipo ndikupeza. China chilichonse chimakhala ndi nthawi. Mbalame ingauluke motani imatera, ndipo kunja kungaombe zuwa motani koma kumada. Liliponso siku lina limene iwe ndizakupeze, kaya ndiwe munthu mmodzi kaya ndinu gulu, koma muzapezeka. Palibe chobisika pa dziko lino lapansi, ndipo wina usazinamize kunena kuti ukonza kupanga chobisikacho anthu osadziwa. Ayi, pavute pasavute lilipo siku limene iwe uzadziwike. Amalawi ndakhumudwa kwambiri kunena kuti pali munthu wina ndidalankhulapo miyezi yapitayo komanso mawiki apitawo, kunena kuti pali munthu wina amene wachita create Facebook account mu zina la Boni Kalindo, ndipo Facebook account imeneyi akumanyozerapo anthu osiyana. Inu mwakhala mukuona amayi Kaliati akunyozedwa kuti alandira ndalama ku chipani cha MCP. Komanso mwakhala mukuona pa Facebook munthu wina wotchedwa Boni Kalindo the DC akunena kuti Richard Chimwendo Banda andi amene andamupha Chilima kuchikangawa ndi timu yawo. Zuloli watulusanso ina yonena kuti a former president Abakiri Muluzi, amene ine ndimawatenga ngati bambo wanga, akunena kuti ndala amene iwalandiranso ndalama ku MCP, wagulisa chipani cha UDF ndipo wakanangofa. Are you really serious? Kuti iweyo ngati uli ndi nkhani zokuti ufuna Amalawi aziwe, ndio ukachite create Facebook account muzina la ine kapena muzina la munthu wina? Zikungoonesa kulephera, kusaganiza, kusakhwima munthu mwako kuti ukachite create Facebook account muzina la Boni Kalindo ndikulemba kuti Boni Kalindo the DC, ndikumanyozerapo anthu osiyana. Zaonesa kuti ndiwe coward, zaonesa kuti khala ndinu gulu, zaonesa kuti ndinu anthu opusa. Chifukwa simungamanene nkhani zimene inu muli nazo kuntima, malo monena kuti muzinene kuti inu ndinu ndani, ndiye muli busy kumachita create ma Facebook account a fake. Amalawi ziwani kunena kuti ineyo ndakhala ndikunena mbuyo mukuti ndilibe Facebook account, ndipo ine zanga ndimachita kulankhula monga mmene ndikulankhuliramu. Voice ndiye yanga ya ineyo, si ine wa fake. Ayi, Boni Kalindoyo ndiye ine, ndipo ine ndilibe Facebook account yolemba kuti Boni Kalindo the DC kapena kuti timu DC. Ine ndilibe zimene zozo. Ine ndakhala member of parliament, ndipo ndimadziwa kulemekeza akuluakulu. Former president Bakiri Muluzi sanamulakwire munthu wina aliyense olokundilakwira ine, ndipo tinayenera kuti timulemekeze. Pakana kukafika size yomuchita wishi kuti amwalire, that is being insane.
pa ichi ndikufuna ndikupepeseni a former president Abakiri Muluzi, ndipepese family yanu, ndipepese ana anu amene aona zimene zizonyasa zimene munthu wina amene akupita pa Facebook ndikumachita create ma Facebook account onama amene walankhula zosakhala bwino zokhuzana ndi moyo wa Abakiri Muluzi, chimene chili chinthu cha private. Moyo wawo ndi wa private umene akuusunga Allah, akuusunga Mulungu. Ine ndilibe mphamvu ina iliyonse yokuti ndikalamulire moyo wa Abakiri Muluzi. Pa ichi Malawi ndikufuna ndikupempheni inu amene mmaziwa za IT kuti mundithandizire ineyo, chifukwa nkhani iyi ndakhala ndikupita ku polisi kukachita report, koma up to now palibe chimene chikuchitika. Munthu amene anayambira kale, is now 3 years. Apapa za Kalindo the DC wangoziyamba chaka chomwe chino, koma anayamba kale kuchita create ma Facebook account. Watukanapo former president Joyce Banda, watukanapo Peter Mutharika. Sindikudziwa kuti chimene chimachitika ndi chani. Ngakhale ulo sitting president panopa wapano Chakwerayi amene asakuyendesa bwino zikoli wamutukwana mosiyana, koma si ine Kalindo amene ndikupanga zimenezi. Chonje ino amene mmaziwa za IT Malawi akufuna kwabwino, kaya muli ku America, kaya muli ku South Africa, kaya muli ku Britain, tandithandizireni kuti tiziwe chilungamo. Mwinaso ku family ngati kwa Abakiri kwalikonso anthu amene amaziwa za IT, mwina ana chonde ndithandizireni. Munthu amene iwafika sopano pondisamwisa akufuna kundionongera ntchito, kundionongera ubale, koma ngakhale zili choncho ine sindingafoke, chifukwa I'm only standing for the truth and I'm speaking the truth. Ine former president mumve muntimamo, ine ndimakukondani, ndimakulemekezani pa ntchito zanu zimene munapanga muno Malawi, ndipo iniyo ngati champion wa democracy mukuyenera chimene chimuchimve kuti ine ndimakukondani, ndimakulemekezani. Ntchito zanu ndi zimene zimakuchitirani umboni. Mukamayenda pena paliponse mmakhala ngati ndinu sitting president. Muchimve muntimamo kuti ine ndikupepesa, koma ndilibe account yotchedwa Kalindo the DC imene munthu wina wangochita create madaladala, ndipo ine sindili pa Facebook. Mumve a former president kupepesa kwanga ine ngati mwana wanu. Ndikanabwera mwina ku nyumba kwanu, ndikanakuyimbirani foni, koma ineyo paja ndine munthu ovinidwa. Ine foni yanu ndilibe. Inu ndine sitilankhulana, ndipo sitinayambe talankhulanapo chifukwa chokuti osakhala kuti ndinu munthu ozikonda, koma ulemu umene ine ndili nawo sinimangopanga zinthu mwachisawawa kapena kuonesa ngati ndine ozindikira. Ayi, timapereka ulemu kwa amene ukuyenera kuti ulemu upite. A opposition nonse, a DPP, UTM, a Ford, UDF, tikupaseni ulemu wapaderadera. Ndipo ikanakhala kuti opposition mmapanga zimene zimbwiyomu, sindikudziwa kuti Malawi akanakhala pati. Malawi sakanaonongeka ino a opposition mukati muzipanga zimene mwapanga ku Grand Palace zija. Kaya ndi ku Grand Palace, kaya ndikuti koma ku msonkhano wanu watola nkhani umene mwachita dzulo ku mzinda wa Lilongwe. Mu mzinda wa Lilongwe ndi msonkhano osangalatsa kwambiri, ndipo dziko lonse lakhala likuombera m'manja kunena kuti opposition si mukanakhala kuti munali united as you did yesterday, Malawi sakanavutika lero. Malawi akumafa ndi njala, kufa chifukwa cha boma ili la Chakwera, boma lonama kwambiri. Anthu akukhalira kudya mangu, anthu akukhalira kumwalira, kupita kuchipatala kukamuyeza, akumanena kuti munthu amene wafa ndi njala. Ndipo abale anga amene inu muli ndikuthekera, pamene ife tikusakasaka njira yokathandizira anthu, tayenda ninokha ndi mapazi anu mulowe mizimu, muone mmene anthu akuvutikira. Amalawi akuzunzika kopsa, ndipo lero kulibe kuti uyu ndi wa mu ofesi, uyu ndi wa kumuzi. Ndi chimozimozi ngati yali soya pieces akuthandiza ngakhale ya ma ofesi mabwana. Osayiona nyumba kukongola, anthu akuvutika chifukwa cha Chakwera, president amene ndi jankeni, president amene ndi mafia,
amene angopusisidwa ndi munthu wina wa wado. Munthu wina otchedwa wado ndi amene akumpusisa president, ndipo president amene pamene atazazindikira kunja kutacha azaona ngati ndi mbanda kucha chifukwa akupusisidwa kuti zinthu zili bwino pomwe zinthu sizili bwino. Ndipo wado ali ndi mphamvu zambiri ku MCP wado. Mphamvu zimene uzazilira siku lina kapena ndalama zakuchulukirazo siku lina uzakhumudwa chifukwa ngakhale MCP yo yagawidwa patatu chifukwa cha wado akufuna yekhayo akhale organizing secretary, master of ceremony, wamkulu wa chinyamata, emweyo secretary general, emweyo administrator, emweyo msungichuma wado. Wagundika kwambiri wado ndipo a president achakwera ngati kuli munthu amene akuwapusisa ndi wado amene sazakhulupirira chifukwa kafukufuku akuchita kuonesa kuti amalawi sakuifuna MCP. Oloso nokha kumene muliko mukuona nokha mukamayenda m'misonkhano mwanu anthu angokuzumani, it is a sign yonena kuti mukanayitanisa emergency meeting mukambirane kuti kodi mene zililimu what does this mean, chifukwa anthu ndi okwiya kwambiri ndi ulamuliro wa Chakwera ndi wado. Ndipo ndikunena kuti bomba liphulika posachedwa ku MCP chifukwa wado wafikapo pokuti china chilichonse emweyonso pakana kufuna atakhala bodyguard wado wafika pena. Ndiye ine ndikuthokozeni inu a opposition, amayi Kaliati, amsaka, a Blight Kawaga, nonse amene munabwera panepa japo a Timothy Pangonanji Mtambo, nonse amene munabwera pamene paja mwalankhula molimba mtima mwalankhula. Ndipo ndikupempheni kunena kuti mgwirizano umene mwapanga inu uja musausiye. Ndipo iyi meki imene ikuyendesedwa ndi mzimayi ameneyi akuyendesa meki ngati yambu yache, akuyendesa meki ngati zinthu za nyumba mwache, sakuyendesa chisankhoyi. Taonapo ti ifeyo azimayi oyendesa chisankho, amayi ena anayendesapo chisankho anthu ndikukhutisidwa. Komanso abambo Kachale, akachaletu anthu azakulirani mmayendesa chisankho chokomera anthu onse, osakhala tikuziona za Lero zimanyaka akungopanga ma decisions okomera iyeyo ndi abale ache. Chisankho ndi cha Malawi, chisankho si cha chair wa electoral commission. Ndiye mupange chisankho chimene akufuna anthu. Ndipo ndikupempheni inuyo a opposition kuti nthawi yopita ku court ndi inoyo sopano, osalola manyaka, osalola za uchisiru. Pakali panopa umboni ulipo kunena kuti machini amene akunenedwa ajawo aberazanazana lichisankho ku Mozambique ndipo amawina wa opposition. Koma mwaziwa kuti zisankho zimavoteredwa m'Malawi muno, umboni ulipo ndipo sindikuopa. Amalawi avota kuvotera zisankho za ku Mozambique, ndipo malo ngati kuzomba, kubalaka, kuna yuchi, mangochiumu, anthu avotera kumwanza, anthu avotera chisankho cha ku Mozambique. Ndipo apolisi anapita so kukachita mani, maumboni alipo, ndipo titulusa zimene zizi akuti anthu aziwe osakhala kumapusisa anthu. Nde amayi inuyo aku electoral commission muziwe kuti ziko lino silanu, ziko lino ndila Malawi. Panalitu pamene popo a Jeni Ansa sanapange zangatizi, panalitu a Chifundo Kachale sanapange zangatizi. Muonesese kuti chisankho lichikhale chokomera Malawi. Ziko lino sila munthu, ziko lino sila ndani, ziko lino ndila Malawi. Palibe kuopa. Ndikuthokozeni kwambiri a opposition, mgwirizano umene mwapanga uja muupitirize. Amalawi akondwa kopya ndi zimene zijazo. Amene ati adumphemo timuona ndipo ayaluka. Amene ati adumphe mene muja apange zosiyana ndi Amalawi ungoziyalusa wekha. Uziwe kuti pamene popo chipani chako ndi iweyo, political career yanu yathera pompo. Chifukwa Amalawi a Lero anasukusula, Amalawi amaona patali. Ndi mmene alili mavuto a Malawi wina chesanga tinamize. Tapita ni ku National Statistical Office kuzomba uko
National Statistical Office kuzomba ikuzuza Malawi amene analemba ntchito yowapasa magalimoto opanga kafukufuku awo zimene amapanga zija kuchokera mu May, June, July 28 district kwa 3 months mukulephera kulipira madrivers. Mulibe chisoni? Kodi boma linolo boma ili ndichani makamaka anthu ifeyo ndichani? Ma department ngati ku Ministry of Health ma allowance ya ma HSA muliwondemu ndalama pakana lero simukuwapasa, koma mabwana Mungu odya ndalama kuchipatala kwa DHO kuliwonde Mungu odya makobiri kumene koko, koma yeti anthu amene akugwira ntchito amene amapita ku ma meeting simapasa ndalama. Mmango auza kuti tikuyikirani mmafoni kuteko ziko nalowa chiwewe. Aliyense yangu wobabasi president kuba ma ministers kuba komanso anthu amo ochita mani ma department Mungu oba. Nzikomvesa chisoni kwambiri. Ndiye izi sitingalephere kumalankhula, koma zonsezi kuti ziyende bwino Amalawi tiyeni tigwirizane monga amene apangira a opposition. Ndipo a opposition ndikupempheni tikaitanisa mademo achilima amene anafera kuti tifuna tiziwe chilungamo, tipempheso a opposition a 4D a UDF DPP ndi ainyake a UTM tiyeni tonse tituluke. Nthawi inoyo kuti tizisekerera manyaka inatha, osamasekerera munthu palibe ubale wina uliwonse kuti unachazika panga matama ngati ziko lindilambu yache. Amade kuswa basi palibe hata azati opseze muziko la democracy. Born Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village tiye Mabuka box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa. Hawa Malawi tuka iwe awatawona zinto zikungokwe herade iwe hizi Malawi tuka iwe anaye kwaja hakungo kwade iwe huyu Malawi tuka iwe Malawi tuka Malawi tuka iwe Malawi tuka